God has given me a second chance, Korah Obidi declares as she ties the knot the second time. Super excited Korah don declare say God of a second chance don give her second chance again in marriage. Say she bin no expect say a day like this go come. But yeah, that day don come. And she also promise us say we no go see her new man. Say internet people wey help am scatter her first marriage. Say the new man we no go see. Well, my correct correct people dem, make we listen to Korah herself before me I go also share my thoughts about Korah and her wedding dress. All right, make I read wetin she write before we watch the video. Say, "I serve a God of a second chances." Korah married. Five, four, three, two, one. Here comes the bride. What? I serve a God of second chances. Yeah. The Lord, He giveth and He taketh. Yeah. Don't I just look so good, Charlie? Wow. Wow. I am the bride. You will never know who my groom is because it's not for your consumption. Yeah. You destroyed my first marriage. You shall not destroy the second one. I will not give you the opportunity. Look at this baby Okufaya Kyanko. She is so gorgeous and sexy. Ah, ah, Korah. Nwa, lekwa nwa. It is choking. We dey here. We pin, we gallant, we stand fit. Eh? So Korah fit stand like this. Eh? Korah fit fine like this. Oh my God. It choke. This was powered by Makeup by Ashabi and Marigold Enterprises. If you know that you know that you know that you know that you want to look hot on your D-Day, I think it's only reasonable for you to do the needful and find yourself Makeup by Ashabi and, of course, Marigold. Yesterday was my bridal shoot with the amazing Ashabi and Marigold, my bae, who you do not know and shall never know. You shall never ever know. Powered this shoot. My dress, this delectable dress, is from an amazing designer. I'm gonna tag her so you guys can go and order your wedding dresses. Eh? Look at Korah, eh? Aibo, e choke. Mom of two, where? Where? Did you have vagina for both of them? Yes. Never. The second one inside water, I pulled her out of. Ah, yes, yes, I remember. Oh my goodness, Jesus. It's the best. You get your body back in hours. Eh. That will slice you. I really don't know how the conversation shifted to childbirth, but that's just what happens when you're shooting with other queens. This makeup and hair was flawless. The dress was giving. Everything about this look was fantabulous. I give this look a 10 out of 10, and that's on period. On my mama, on my hood. I look fly and I look good. Was Aibo. Guys, what race do you think my husband is? What race do you think I married this time? The right person in the comments will chop kiss from me. Who did I marry this time? Let me know in the comment section. Yeah. We gallant. Let's go. Eh, eh, Korah for president. Eh, was Aibo. All right, now see fans reaction. First person say, "This one you no show us your new hubby. Abeg sha, no go marry my husband o, biko." Next person say, "Doctor, liking and commenting with fake account." Another person say, "Some people don marry five times while some never even see boyfriend. Talk more of husband as well." Another person say, "This is what happens when you leave a toxic relationship and environment." Another person say, "Good. And yeah, keep them wondering. Don't show them the boo. Make them cry." Well, personally, I feel say na photo shoot na im she do, you know, that's why she dey advertise the bridal, dey advertise the makeup. Una know say Christmas don near, na season be this wey people dey do weddings. So probably those people, they don call her, pay her, just as dem dey always do. Because even, I think some weeks ago, e get people wey bin call me, say, ah, make I bring my hair. Say they get models wey they go wear the hair, like the people wey get Instagram followers, they go wear the hair. Then the wedding people go bring dress, Makeup artist go do, photographer go do. Then when the person do am, we go tag all of us. Then we too, wey we gather, we go tag ourselves. From there, we go dey gather followers. Me, I no even go. So things like that, na all this kind thing na im Korah do. I feel that's what she did anyway. I don't know, my correct, correct people dem. My correct, correct people dem. I might be wrong o. I don't know, but Korah too dey play, abeg. Person no go even know when she dey serious. I feel say na photo shoot o, na im she dey do, she dey do advertisement. That's what I feel. I no feel say na marriage or anything. Ah, which kind marriage all of a sudden? Well, if na marriage, I wish her all the best. Make we watch another clip wey she do. They say her husband dey downstairs. Korah. And you guys will never know who I'm married to because you know what? You destroyed my first marriage. Thank you. My husband is downstairs. It's gonna be a hot Las Vegas wedding. And then we're gonna get really drunk afterwards. That's what life is about. These are the culprits. These are the We're the only guests invited. You all are not invited. Period. Veil and then cover it. No, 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 no. Not yet. Okay. Yeah, let's go. Are you ready? Now she say her first marriage na netizen spoil am. Yeah, celebrities. Everything una go put am for our head. If una no put am for bloggers, una put am for netizens head. Una no dey ever wan take responsibility for una action. That's why every time history keep on repeating itself, because una no wan take blame, una wan push am to other people. When you take blame, see, okay, I fail here, I fail here, okay, see wetin I do, see wetin I no do, okay, I just meet this man, I no even know him character, I just marry am. You check one or two. Next time, that mistake you no go make again. But when you push am on other people, it will still repeat itself. All right, person don even come out, come talk. Say how we take spoil am. Na we be her husband that they used to quarrel at all. Mark Angel wey come out come tell us say he married in secret and divorced in secret. Abeg, na who go spoil him own? Wey be say na in secret wey he marry o. Who spoil him own? Hi, country people. Why una dey like this? Why always putting blame on others without putting it on your very own self? Ah, wow, it is well o. All right, my correct, correct people dem. Me, I go draw curtain for here o. I go draw curtain for here. Una thank you for watching. Una still beautiful. Una bye.